Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг уымӕй уӕлдай ма министрадты ӕмӕ бӕрнон кусӕндӕтты минӕвӕрттӕ 2008 азы цы спортсментӕ фесгуыхтысты, уыдоны схорзӕхджын кодтой Ирон театры. Радтой сын кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ премитӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ацы кадджын мадзал фынддӕсӕм хатт кӕй сарӕзтой. Хицауадӕн хорзӕхты аккаг чи ссис ӕмӕ Ирыстоны ном дунейы кӕрӕттӕн чи зонын кӕны, уый зоны ме мкусӕг Биджелты Бертӕ. Сымах дӕр ын йе рмӕгмӕ бакӕсут. Дунейы ӕмӕ Европӕйы фондз хатты уӕлахиздзау, Уӕрӕсейы ӕхсӕз хатты уӕлахиздзау, зындгонд паратхэквондист Гӕззаты Спартак райста преми нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы къухтӕй 2008 азы ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй. Ахӕм хӕрзиуӕгыл цин кӕны, фӕлӕ ивгъуыд азы хатдзӕгтӕй разы нӕу. Европӕйы ерысты рамбылдта ӕвзист майдан, Спартак нӕ сусӕг кӕны, йӕ бон хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисын кӕй уыд, уый. Уый размӕ цы рахӕцыдыстӕм, уый мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис. Уый тыххӕй мӕ дыккаг бынат райстам нӕ чемпионат Европӕйы мидӕг. Ӕхсызгон уыдис абоны боны Вячеслав Зелимханович уыцы циндзинад кӕй скодта, уый ӕхсызгон вӕййы адӕймагӕн. Дарддӕр дӕр кусдзыстӕм, цӕмӕй цин хӕссӕм Ирыстоны адӕмӕн дӕр. Гӕззаты Спартачы ног ӕнтыстдзинӕдтӕм бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бахъуыд. Ацы аз февралы рамбылдта сызгъӕрин майдан дунейы ерысты Анталийы. 100 адӕймагӕй фылдӕрӕй ӕрцыдысты Спартачы размӕ Беслӕны аэропортмӕ. Йӕ тренер Дзытиаты Аслӕнбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ спортсмен ацы аз дӕр йӕ размӕ ӕвӕры стыр хӕстӕ. Ивгъуыд азы тыххӕй куыд зӕгъон, дыккаг бынат дӕр ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм хуыздӕрмӕ, фӕлӕ афтӕ рауади. Ацы аз та ма Европӕйы ерыстӕ уыдзӕни майы мӕй. Мӕ уырдӕм нӕхи цӕттӕ кӕндзыстӕм. Абон премитӕ, арфӕйы фыстӕджытӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ ивгъуыд азы спорты къабазы ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй райстой дӕсгай адӕймӕгтӕ. Нӕ республикӕйы хуыздӕр тренертӕ ӕмӕ спортсменты ӕрвылазы хорзӕхджын кӕныны кадджын мадзал сарӕзтой Ирон театры. Физкультурӕ ӕмӕ спорты сгуыхт кусӕджы ном райстой авд адӕймаджы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг арфӕйы ныхӕстӕ ракодта спортсментӕ ӕмӕ тренертӕн. Арфӕгонд ут иууылдӕр, стыр арфӕ уын кӕнын уе ппӕтӕн дӕр, мӕнӕ цы афӕдз аивгъуыдта, уыцы афӕдзы цы фӕллой бакодтат тренертӕ дӕр, спортсментӕ дӕр ӕмӕ кӕй уӕлахиз кодтат нӕ Ирыстон, нӕ Уӕрӕсе, зӕххы къорийыл алы рӕтты. 2008 аз спорты къабазы Цӕгат Ирыстонӕн уыд бӕркадджын. Ӕдӕппӕтӕй нӕ республикӕйы сарӕзтой 205 спортивон мадзалы. Нӕ спортсментӕ Уӕрӕсе, Европӕ ӕмӕ дунейы рамбылдтой 297 сызгъӕрин, 375 ӕвзист ӕмӕ 378 бронзӕ майданы. Ахӕм спортивон ӕнтыстдзинӕдтӕй разы у Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Гӕбулты Владимир. Мы всегда радуемся. Нӕ спортсменты ӕнтыстдзинӕдтыл алкӕддӕр цин фӕкӕнӕм. 2008 азы равдыстой иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, 2019 аз дӕр ӕвзӕрдӕр кӕй нӕ уыдзӕн, ууыл. Уӕдӕ 2002 Олимпаг хъӕзтыты аз дӕр афтӕ. Цӕгатирыстойнаг спортсментӕ уыцы ӕнтыстдзинӕдтыл не рлӕудзысты, фидӕны сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног ерыстӕ ӕмӕ ноджы хуыздӕр уӕлахизтӕ. Биджелты Бертӕ, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.